Keayrt dy row, tra va mee aeg, va boirey ayns y ghionn ain. V'eh Laa Cadjin ayns Balley Naughyn, va ny eeasteyryn eeastagh as va ny ushagyn goaill arrane. Laa Cadjin dy jarroo. Who'd eeastyn jiarg? Hooar mee 8 eeastyn jiarg. Hooar mee 20. Cha nel eeast erbee aym. Nagh vel yn dooinney noa yindyssagh? Nish ta ram argid ain. Mish neesht. Cha nel mee geddyn my heck foast. Cre mychione ny eeasteyryn sheese y horn? Cre v'ad roo cur doo? Oh, ta. S'cummey shen. Vel shin foast loayrt mychione ny eeasteyryn? Nish ain shin goll fea. Rummag, vel abyl dy chloie marym? Ta, agh ayns 15. Ta mee accrysagh, Rummag. Bee Jishee çheet er ash dy gerrid. C'red va haghyrt? Cre t'eh er n'gholl? C'red ta'n ushtey ayns shoh? Cha nel yn ushtey ayn. Cre t'eh er n'gholl? Ta mish smooinaghtyn t'eh drogh spyrryd. Er-lhiam's dy daink shin ayns feme jeh rhunsaght. Cre'n eeasteyr ta geearree goll? Mish, ta mee yn fer s'tappee. Mish, ta mee yn fer s'tushtey. Er-lhiam's dy daink yn eeasteyr kiune goll. T'eh ny share cyrdeilys. Ta, yn eeasteyr kiune. Nagh vel shoh cho jesh? Dy jarroo. Agh t'eh. T'eh cho mie nish dy ushtey jarroodit son ny beiyn ain. Boy, shoh, moghrey mie. Ta mish er ny ven magh cre'n fa ta'n awin follym. Ta paase orrym. Immee gys y doour as iu veih shen. Gow my leshtal, c'red v'ou gra? Dooyrt mee, immee gys y doour as iu veih shen. She, nagh vel oo clashtyn jeh'n doour? Cha nel, c'red ta'n doour? She boalley mooar dy chur ny smoo ushtey dou. Shen ny share. Ta mee ayns feme jeh ginsh yn naight. Cre t'eh? Cre t'eh goll er? V'ad cur boalley mooar seose ayns y doour? Cre ta? Er yn fa cha row ushtey dy liooar son ny beiyn oc. Lhig dooin dy stoyl yn doour oc. Gow marjyn son wobblyn! Hurrah! Lhig dooin caggey son y beaghey! Ta! Fodmayd cur towl ayns yn woalley ayd. Ta! Scuirr! Bee shin ooilley baiht! Cre ta ny tuggeyderyn? Ta shin ayn! Vel shin abyl dy chur shoh sheese? Bee eh costallagh. Agh ayns shin livrey bit beg dy ushtey. Agh cha nel argid.